Серікжан Біләшұлын босатуыңызды сұраймын. Серікжан, атамды бостан қайтпеңізші. Серікжан Біләшұлы ағамызға араша сұраймын. Серікжан Біләш ағамыздың бас бостандығын сұраймын. Серікжан атамды бостандыққа тезірек шығаруыңызды сұраймын. Прошу вас освободить Серікжана Біләшовича. Серікжан Біләшұлы ағамызды бостандыққа шығаруға көмектесіңіз. Серікжан атаны босатуыңызды өтінемін. Серікжан атамды бостандыққа шығаруды сұраймын. Дан Серікжан Біләшұлының бостандыққа шығуын сұраймын. Серікжан Біләшұлы атамды үйқамақтан босатуын талап етемін. Серікжан Біләшұлын бостандыққа жіберуін сұраймын. Ол кісінің еш жазығы жоқ. Серікжан ағамыздың бостандыққа шығуын сұраймын.